Para jamaah rahimakumullah, di dalam kitab yang dikarang oleh Asy-Syaikh Al-Islam Qutbid Da'wah wal Irsyad Al-Habib Abdullah ibnu Alwi Al-Haddad, niki mbah-mbahane para habaib niku, seorang wali kutub. Nek saat niki jenenge wali YouTube. Nah, tukang buka YouTube jenenge wali YouTube. Niki wali kutub ingkang diakui keilmuannya datang sedaya ulama sak sampunipun. Di dalam kitab ingkang dipunameni kalian Risalatu Adabi Sulukil Murid, risalah kitab ingkang mengku tata kramane seorang murid tiang ingkang menghendaki celak kalian Allah Subhanahu wa ta'ala untuk suluk menempuh jalan menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahasa-bahasa niki biasanya digunakan di dalam dunia torekoh. Dunia torekoh sebenarnya nggih, kita semuanya juga torekoh, cuma ada torekoh yang dijamiyahkan, ada torekoh yang taklim wa ta'alum. Ada ngeten niki nggih torekoh taklim wa ta'alum, belajar ngaji bersama-sama untuk menuju datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Boten mriki dipunsebutaken wa awwalu syai'in yabdahu bi al-murid fi tariqillahi tashihut taubati ilallahi ta'ala min jami'i dzunubi wa awwalu syai'in utawi kawitane swiji-wiji ya beda'u kang ngawiti bihi kelawan syekh sapa al muridu wong kang ngarepaken wusul utawi dugi manahe datang Allah Subhanahu wa ta'ala fit tariqillahi ing dalem dalan nuju datang Gusti Allah, dalan nuju takarrub hatinya biar sampai ibadahnya biar sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Iku tashihu taubati, benerake taubat. Pertama-tama yang harus dilakukan adalah bagaimana supaya taubatnya betul-betul supaya taubatnya betul-betul benar. Karena apa? Karena yang menghalangi antara hamba dengan Allah Subhanahu wa ta'ala adalah dosa-dosa dari hamba itu yang ada di dalam hati. Kemudian supaya hati bisa sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dosa-dosa ini harus ditaubati. Min jami'i dzunubi, saking sekabehane pira-pira dosa. Wa ing kana lamun omno alai atase murid apa syai'un suwiji-wiji minal madzalimi, saking pira-pira penganiayaan li ahadin maring wong suwiji minal khalqi, saking makhluke Allah, fal yubadir mongko becik agi-agi sapa murid bi adaiha kelawan nekani madzalim ila arbabiha maring pira-pira wong kang anduweni madzalim. Pertama-tama justru niku para jamaah rahimakumullah, ketika orang melakukan taubat, pertama-tama yang dilakukan adalah apabila melakukan kezaliman, umpamanya ngambil hak orang lain, baik hak itu secara individu maupun miliknya orang banyak, ini harus dikembalikan, itu syaratnya. Jadi yang pertama yang sering niki penting, yang sering dilupakan niki, umpamane tobaté mempeng nuwun sewu, napa niku jenenge korupsine gede-gedean, sakwise niku tobaté geumroh berulang kali kali. Apa tobatnya diterima oleh Allah? Tidak.
Jadi hak-hak yang sebangsa kemanusiaan harus diselesaikan. Nek mboten tidak akan diterima tobatnya oleh Allah. Niki kira-kira enteng napa abot? Justru yang berat di sini. Nggih napa nggih? Jadi kita sering mencaci orang lain, umpamanya menyakiti orang lain, menahan haknya, mestinya bukan hak kita ambil. Itu akan menjadi sebuah mazlim, penganiayaan yang akan menghalangi tidak diterimanya tobat kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama-tama justru niki. Niki. Masalah hak, kewajiban, hak dan kewajiban penganiayaan terhadap orang lain, dosa antar sesama niki sing abot menghalangi tobat niku. Kira-kira luwih abot niki kalih istighfar, nggih napa nggih? Nggih. Nggih. Luwih abot niki kalih tahajud, tapi panjenengan ibu-ibu ya bapak-bapak ngrasani anake wong liya. Nah, ngrasani anake wong liya. Tobaté luwih abot daripada salat tahajud. Areke Bu, nuwun sewu wingine kula wasul saking yasinan ngrasani panjenengan. Ngoten niku tahu Bu. Ngrasane tahu, nyuwun ngapuntene tahu. Enggak tahu. Berarti lebih berat. Nggih napa nggih? Bapak-bapak nggih ngoten. Kita ngambil miliknya orang lain tanpa hak, tanpa adanya perhitungan, ndak enek transaksi. Mboten minta halalnya. Kemudian mau minta maaf, mau istighlal, minta halalnya, lebih berat daripada istighfar. Nggih napa nggih? Menyakiti orang lain padahal digantungkan oleh Allah ketika tidak dimaafkan, itu tidak ada diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mila luwih abot nggih. Fal yubadir mongko becik agi-agiya bi adaiha kelawan nekani pira-pira madzalim li ahadin. Ya cepet-cepet lek saged. Li arbabiha maring pira-pira wong kang adzani madzalim in amkana lamun mungkin. Umpamane tiyange tasik sugeng utawa bisa dijoli, wis saniki kula tuku. Wingi kula mendhet gadane panjenengan kula tanpa izin. Akhire saniki kula tumbas lek mboten alan yen jenengan halal nih. Wa ila lamun ora amkana fat yatlubu moko nupriya sapa murid al ikhlala ing halal minhum saking al khalqu. Dadi nek mboten mungkin ngoten yuk bagaimana bisa halalnya? Bagaimana bisa halal? Dihalal nih nggih bisa namanya harta benda, atau bisa namanya menyakiti, menyakiti kemudian minta maaf, dihalalkan, akhirnya bebas. Niku sing pertama-tama harus dilakukan bagi tiang ingkang tahu tobat datang Allah Subhanahu wa taala. Fa innal ladzi mongko sene perkara takunu kang ana apa zimatuhu takunu kang ana apa alladzi iku takunu apa zimatuhu tanggungane wong iku murtahanatun kang den tangguhaken bi hukukil khalqi kelawan pira-pira hakim makhluk la yumkinu mongko ora mungkin ing akad apa asairu tumeka lumaku ilal haqqi maring Gusti Allah kang hak wujude. Jadi orang yang berjalan menuju datang Gusti Allah nggih niku wau wusul tobat sing tenanan. Kersane tobate saged tampi terus atine dumugi teng ngersane Gusti Allah, ngibadahe saged ketampi nggih. Pikirane padang dalane jembar kubure jembar pikirane nggih, jembar maisyae, Allahumma amin, menuju datang Allah Subhanahu wa taala. Niku mboten saged ketika tasih ada tanggungan antara sesama manusia. Niku penting.
niku penting. Jadi hubungan dengan sesama manusia niku sangat mempengaruhi datang hubungan datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Nek hubungannya datang sesama manusia saya, akhlaknya saya, bicaranya saya, tingkah lakunya saya, insya Allah gampang mungkin hubungannya dumugi datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Nanten wa syartu sihati taubati utai syarate saya tobat iku sidqun nadami temening getuni ala dzunubi atase pira-pira dosa ma'asihatil azmi sartane sae nejo ala tarkil audi atase ninggal baleni ilaihi maring dzunub muddatal umuri ing dalem selawase mangsa. Syarat sah tobat niku, syarat sah tobat niku kudu getune tenan dosane. Niki nek dosa-dosa ageng nggih. Kudu getune tenan dosane. Nek dosa alit yang kita tidak bisa menghindar, pamane mripat bisa menimbulkan dosa. Nggih napa nggih? Tutuk sing paling abot. Nah, tangan, kaki digunakan jalan untuk ke tempat yang tidak baik, menimbulkan dosa. Ini dosa-dosa kecil niki ya ditobati dengan kita membaca istighfar atau kita melakukan hal-hal yang baik, nah, seperti kita sholat gitu, sedekah, melakukan kebaikan, tolong menolong kebaikan, insya Allah akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau dosanya dosa besar harus sidqun nadami, betul-betul menyesali, mboten badhe baleni. Ma'asihatil asmi estu gadah rencana mboten badhe baleni sama sekali terhadap dosa selama hidupnya. Pamane pernah nuwun sewu contoh tau zina, nah, tau nyolong, tau mateni wong, pokoknya dosa-dosa gede. Sing gampang niku tau ngloroni atine wong tuwek, nah, tiang sepah niku dosa gede. Nggih napa nggih? Nah, harus kedah memiliki azam, punya niat rencana yang kuat untuk tidak akan mengulangi seumur hidup. Ngoten. Umpamane pada suatu saat ngulangi malih, yo tobat malih. Karena manusia. Wa man sabane wong ikut tobat sapa man an syai'in sae suwi-wiji minadzunubi saking pira-pira dosa wa khalata man iku musirrun kang netepi ale atase dzunub au azimun utawa kang nejo ngrencana alal audi antase baleni ilai maring dzunub ya fala taubata mongko ora aran taubat iku maujud lahu keduwe man. Apabila orang yang tobat terhadap dosa kemudian wis jare tobat kok tetap melaksanakan mawon, jare tobat dari minum-minuman keras tapi bangga minum-minuman keras, jare tobat untuk tidak menyakiti orang lain tapi tetap menyakiti orang lain dengan istighfarnya, itu tidak dinamakan la taubatalah, maka tidak dikatakan sebagai orang yang taubat. Jadi nek tobat ya tobat artinya berhenti terhadap dosa yang ditaubati untuk tidak melakukan. Wa huwa musirun alaihi au azimun alal audi, wong jare tobat kok punya rencana baleni malih. Punya rencana mau mengulangi malih, maka tidak dikatakan itu taubatnya berhasil. Wal yakun lan becik ana sapa al muridu wong kang ngarepake wusul dhateng Gusti Allah. Wusul niku artosipun bahasa sing sederhana mawon kanggo wong umum. Lah niku yo atine dugi dhateng Gusti Allah. Ibadahe dugi dhateng Gusti Allah. Umpama salat
umpama setrum ngoten enten datang Gusti Allah. Kita sholat Allahu Akbar, ya atine dugi Gusti Allah. Napa ada yang tidak sampai itu enten terhalang oleh napa? Oleh dosa, terhalang oleh dosa. Gusti Allah niku zat ingkang paling nyoto, ingkang paling bener di antara barang sing bener niku Gusti Allah, zat sing ijen, pangeran ingkang damel makhluk. Mboten enten barang sing paling bener kecuali kebenaran Allah itu menjadi Tuhan dari makhluk termasuk kita. Tapi kadang-kadang tidak beriman, hati kita menjadi jauh. Nggih napa nggih? Krana napa? Ini karena mahjub, karena terhalang oleh dosanya hamba niki. Sehingga atine mboten saged sampai sinyalnya ndak mampu untuk menerima. Karena hatinya lemah. Padha karo niku, padha karo nek lawa di siang hari kok tidak mampu untuk melihat. Nggih napa nggih? Enten lawa, enten serigala, enten napa? Pokoknya hayawan-hayawan malam niku. Padahal di siang hari niku siang yang terang, sinar matahari yang begitu terang, tapi kenapa hewan-hewan yang semacam itu penglihatannya kok tidak mampu melihat? Justru lah enek lawa kok metu teng siang hari krana keganggu ngoten. Akhirnya natap nggih napa nggih? Itu karena apa? Karena lemahnya daya penglihatan dari hewan itu. Sama dengan kalau hatinya hambanya Allah tidak bisa menangkap terhadap Allah, tidak mau beriman, tidak sampai karena lemahnya hatinya, karena lemahnya hatinya. Saged dipaham nggih? Wal yakun lan becik ana sapa al muridu wong kang ngarepaken wusul dhateng Gusti Allah ala dawami atase nglanggengi fi ghayati minal iktirafi fil ghayati sak fi ghayatin ing dalem katok minak tirofi saking mengakoni bitaksiri kelawan pepeko anil kiami saking jumenengi bima kelawan perkara yajibu kang wajib apa ma ale atase murid nyatane ming haki robi saking hake pengirane murid. Hendaklah seorang murid yang ingkang ngersakaken celak kalian Gusti Allah niku manai sampai datang Gusti Allah selalu niki penting, selalu merasa bahwa ibadahnya itu penuh dengan kekurangan. Al-iktiraf bitaksir, jadi mengakui selalu penuh dengan kekurangan. Jadi tiang ingkang ibadah merasa bahwa ibadahnya selalu kurang, sholatnya kira-kira syarat rukunnya ya sudah terpenuhi tapi ikhlasnya kurang, khusyuknya kurang. Itu lebih baik gitu. Kita melakukan ibadah kemudian mengakui terhadap ibadah kita selalu kurang. Ini merupakan tanda-tanda ibadahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tobatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebaliknya apabila kita melakukan ibadah merasa bahwa kita yang paling ahli ibadah, kita merasa yang paling baik, merasa yang paling benar, semuanya jelek. Itu berarti indikasi bahwa ibadahnya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Naudzubillah min dzalik. Di seorang murid harus selalu kita selalu introspeksi diri, merasa mawas diri di hati kita masing-masing. Ya Allah, bahwa napa niku dosane kula kathah, ibadah kula selalu kurang, nggih napa nggih? Dijak ibadah yuk abot wis nglakoni ibadat ketok salat Allahu Akbar, tapi awake salat atine teng pundi-pundi. Nggih napa nggih? Rezekine nggih ngoten,
rezekine ya sik akeh kira kecampuran sithik-sithik. Tutuke nggih ngoten. Kira-kira lek jak dicegah untuk gak ngomong nek elek wong ngoten ya uwabote ram, lunyu kadang-kadang disengaja ora moro-moro meleset. Itu diakui terhadap diri kita sendiri, kita sadar di dalam hati kita sendiri. Ini ciri-ciri dan sebagai bentuk daripada syarat orang yang pengen dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Salah satu hamba ini semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini penting. Jadi kita selalu mengakui kekurangan, nggih napa nggih? Selalu mengakui yus kita lakukan ibadah nggih syarat rukune dilakoni, nggih napa nggih? Tapi masih banyak kekurangan. Kita selalu minta maaf, cedok sinten nglakoni nglarani sithik ya minta maaf, tapi tasik merasa banyak dosa-dosa kita. Ini menandakan bahwa orang ini adalah orang yang semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa mata khosina ing dalam kapan-kapan prihatin sapa murid ala takut siri atase oleh pepekone murid wang kasaron lan dadi pecah apa kolbu atine murid min ajlihi krono arai taksir fal ya'lam mongko becik wedya ngerti sapa murid fal ya'lam mongko becik ngerti sapa murid anallaha ta'ala sak temene Allah ta'ala iku indahu rahmate Allah ta'ala iku indahu ana celae murid ana sandinge murid yaqulu krana dawuh sapa Allah Subhanahu wa ta'ala ana indal munkasiratil qulubi min ajli dawuh Gusti Allah ana ta ingsun Allah iku inda munkasirati qulubihim rahmat ingsun ana sandinge wong kang dadi pecah pira-pira atine niku atine kawula ingsun min ajli krana arae ingsun Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi rahmatnya Allah, penerimaan taubatnya Allah itu selalu dekat dengan hamba-hambanya yang hatinya merasa selalu prihatin, selalu menyesali, selalu introspeksi terhadap kekurangannya sendiri. Kalau orang sudah masuk sibuk untuk memikirkan kekurangannya sendiri, maka tidak akan sempat memikirkan kekurangan orang lain. Nggih napa nggih? Nggih, tidak sempat untuk memikirkan kekurangan orang lain. Wa 'alal muridi lan wajib atase murid iki bahasane wong kang ngarepaken datang Allah, wusul tumeka datang Gusti Allah. Ayah tari zayen tong reksa, ayah tari zayen tong reksa sapa murid min asghari dzunubi saking pira-pira cilike dosa, fadlan apa manen an akbariha saking gedine dosa. Oleh ngreksa ayat aza asyadda ing luwih banget min ikhtirasi saking oleh ngreksane murid min tanawulis summi tinimbang saking merkoleh upas alkotili kang mateni. Jadi merasa hatinya niku nek nglakoni dosa itu lebih membahayakan daripada dia minum atau makan bisa upas nih yang bisa membunuh. Berperasaan ngoten. Kira-kira iso napa mboten? Ya sithik-sithik. Sithik-sithik dipaksa ning nggih habet. Nggih napa nggih? Nggih sithik-sithik dirasakan. Jadi ketika kita melakukan dosa nggih. Melakukan dosa maka diri kita merasa bahwa bahaya dosa ini lebih berbahaya daripada apabila diri kita terkena upas atau terkena racun yang membahayakan. Terkena racun yang membahayakan. Nggih sithik-sithik mawon. Sithik-sithik mawon dipaksa mboten saged. Nggih napa nggih?
lama-lama akan menjadi kathah, tapi kudu dimulai. Jadi dirasa di dalam diri kita bahwa apabila kita melakukan dosa niku koyo-koyo dosa yang kita lakukan ini lebih berbahaya daripada diri kita, badan kita terkena racun. Kira-kira saged napa mboten? Ya wis sithik-sithik. Wa yakunu lan ana apa khaufuhu waradine murid lawar wirtakabala muno nglakoni sapa murid syai'an suwiji-wiji min hasaking dzunub iku a'dhamu luwih agung min khaufihi tinimbang saking wedine murid lau akala lamun mangan sapa murid asuma ing racun utawa upas. Dadi niki dadi wedine seorang sing pengen dekat datang Allah dan pengen merasakan manisnya iman di hatinya, pengen seneng ingkang abadi, seneng ingkang abadi. Lek seneng dunia niku kan mboten abadi, nggih to nggih. Nggih, ibu-ibu seneng rekreasi, pamane gak abadi. Tenggon rekreasi seneng bare mulih awake kesel duwe entek senep. Nggih napa nggih? Nggih. Senenge makan nggih ngoten. Kita makan seneng enak makan karena sehat, alhamdulillah. Dan senenge teng tutuk sampai tenggorokan, bar niku teko weteng wis gak krasa enak. Nggih napa nggih? Ketika kita merasakan ibadah dekat dengan Allah, hatinya senang, nggih ta? Hatinya senang merasakan nopo nikmat. Lho itu kenikmatan yang abadi. Malah kalau kita ingin mencari kenikmatan, ya kemudian jangan melampiaskan nafsunya kepada kemaksiatan, dekatlah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nggih napa nggih? Nggih. Kalau kita lampiaskan nafsu kita untuk maksiat kepada Allah, senengnya jadi senep niku. Bar ngono seneng minum-minuman keras, seneng krana teler, gak krasa terus napa niku jenenge ke dunia maya. Gak kerasa napa-napa, tapi setelah itu bahaya, membahayakan diri, membahayakan otak, membahayakan masa depan. Nggih napa nggih? Nggih. Kalau kita senang untuk mendekatkan kepada Allah, maka senangnya menjadi abadi, dirasakan di dalam hati senang. Ketika kita dapat nikmat bisa bersyukur, alhamdulillah. Ketika kena cobaan kita bisa bersabar, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, karena ketergantungan dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Saged dipahami nggih? Nggih. Li annal ma'asi krana setune pira-pira maksiat iku tuk malu den lakoni apa ma'asi fil qulubi indarang pira-pira ati. Amala sumi koryo oleh melakuni racun fil ajsami in dalam piro-piro jisim piro awak. Dosa yang dilakukan oleh orang yang melakukan maksiat masuk ke dalam hati niku seperti racun yang masuk ke dalam badan. Kula wasuli, dosa yang masuk ke dalam hati orang yang melakukan maksiat itu bahayanya seperti racun yang masuk ke dalam badan. Hati itu bagaikan kaca cermin. Ketika melakukan dosa maka akan kotor seperti tinta masuk plak. Maka kejernihan cermin, cahaya yang mestinya bisa memantul masuk akhirnya tertutup oleh dosa, semakin jauh kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dikatakan dosa akan masuk ke dalam hati itu lebih berbahaya daripada masuknya racun ke dalam tubuh bagi seorang yang beriman. Ngoten niku. Wal qalbu tai ati iku a'azzu luwih mulya alal mukminin alal mukmin atase wong kang iman min jismihi tinimbang saking jisime mukmin, atin awake mukmin.
barok sumanil muridi balik pokoke bondone wong kang nuju dateng Allah, balik modal utamanya wong kang nuju maring Gusti Allah iku hifdzu qalbihi, ngrekso atine murid. Jadi modal utama orang yang pengen dekat dengan Allah Subhanahu wa taala adalah menjaga hati. Saking nopo? Ya saking dosa. Wa imarati lan ngramekake kulub, ngramekake ati kelawan nopo? Kelawan zikir datang Gusti Allah. Zikir datang Gusti Allah. Kita sholat nggih zikir datang Gusti Allah. Nggih napa nggih? Nggih, salat niku zikir kan. Aqimis sholata li zikri. Ingkang dipun wastani salat khusyuk niku salat sing atine di samping badane nggih sesuai kalih syarat kalian rukune niku. Kados ingkang kalampah setiap saat niku. Manae eling dateng Gusti Allah. Aqimis sholata li zikri. Jumenengno salat, lakonono salat karena eling menyang aku. Nah, niku sing diarani salat ingkang khusyuk, atine eling dateng Gusti Allah. Kira-kira awake dhewe niki nek pas salat ngoten sing atine eling dateng Gusti Allah satu salat enten pinten persen Ibu? Ada 10%. Nek 100% ketoke kok abot men. Nggih napa nggih? Ya wis sisa 10%, 20%, alhamdulillah. Alhamdulillah. 30%, 40%, dan yang mendapat pahala niku para jamaah. Jadi salat yang mendapatkan pahala itu adalah salat yang bagian khusyuk. Hitungan pahala salat mboten global terus mulai saking takbiratul ihram bersamaan dengan niat sampai salam, mboten. Hitungannya sendiri-sendiri. Hitungannya rukunnya dari salat niku kan enten sing wajib jenenge rukun. Rukun ada yang rukun diucapkan dan rukun yang dikerjakan, gerakan, nggih napa nggih? Terus ada sunnah, yang kesunahan ada yang sunnah hayat, ada yang sunnah abad, nggih napa nggih? Paham mboten paham ya karo mantuk-mantuk, paham. Nah itu ada hitungan sendiri-sendiri, ada pahalanya sendiri mboten global dari satu mboten. Nah, bagian-bagian yang khusyuk ingat datang Allah. Allahu Akbar. Sholli fardul isya'i arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati ada ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar eling. Lajeng baos doa iftitah Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira sakhiripun eling. Sak Fatihah eling. Teko rukuke eling, bar ruku iktidal. Wah iki pun merayang gitu. Nah, bagian-bagian yang niku yang khusyuk ingat datang Allah nikilah ingkang badhe dados innas sholata tanha anil faksha wal munkar. Salat itu akan menjauhkan dari hal-hal yang faksha, yang keji, dosa besar, wal munkar dan dosa kecil. Nggih napa nggih? Nah, niki pentingnya teng mriku. Mila salat kita ya diurusi terus. Nggih napa nggih? Sak saged-sagede jamaah, bareng jamaah terus ngaji ngeten. Walaupun 1 minggu 1 kali. Nek teng mriki pasan. Nggih to? Setiap malam Rabu. Dan semuanya harus pakai ilmu nggih. Semuanya harus pakai ilmu. Turutan syarat rukun zahir juga harus pakai ilmu. Kemudian ibadah yang sebangsa batin dan ibadah yang paling besar pahalanya itu sebangsa batin juga harus pakai ilmu. Lah ilmu itu yang ngaji. Nggih napa nggih? Ilmu yang paling gampang ngaji, kita baca sendiri ya ndak paham lek sing ngeten iki. Ilmu ngeten iki baca sendiri nggak paham. Sebab ilmune ilmu ati dan menjelaskannya harus sesuai dengan gurunya. Ilmu agami ini mboten oleh menjelaskan dengan keinginannya sendiri. Mila nuwun sewu, kathah aliran-aliran ingkang mboten pas, ingkang mboten dalan, aliran ingkang mboten leres, aliran sesaat niku. Aliran apa? Saat.
Niku karena mereka tidak ngaji dengan guru, jadi menerangkannya sesuai dengan penemunya sendiri. Jadi ilmu agama niku menerangkannya ayat Quran niki, hadis ini, walaupun babnya ini harus sesuai dengan gurunya. Gurunya dari gurunya, gurunya dari gurunya, gurunya dari gurunya, sampai kepada para sahabat dari Kanjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi, dari malaikat Jibril. Ngoten cara menerangkannya, ndak boleh keterangan dibuat-buat sendiri, dikira-kira sendiri, dirama-rama sendiri, sehingga banyak ayat yang mestinya ndak pas ditujukan orang kafir ditujukan kepada sesama-sama Islam kafirkan. Nggih napa nggih? Nah itu akibatnya karena mboten belajar dengan guru, belajarnya sendiri dengan membaca buku, dengan didaktif saged berbahaya. Nggih napa nggih? Milo dados ganjarane gede, fadilai gede orang ngaji iki pentingnya teng ngriku niku. Senajan to sithik nek bener akhirnya enteng dipun lampahi, saged dipun lampahi, saged menjadi ilmu ingkang bermanfaat, beto barokah. Nggih napa nggih? Apalagi kalau ilmunya ilmu hati, ilmu tasawuf kados ngeten niki. Kalau tidak dituntun oleh guru-guru kita ke atas, mboten kertos, sebab ini ilmu yang cahaya, ilmu kebersihan hati. Nggih napa nggih? Nggih. Wal jismu aradun lil afati, wal jismu gharadun lil afati, wa jismu tawi jisim iku gharadun. Itu sing aradun nek gharadun nggih sejala, aradun nggih bondo, utawa tujuan lil afati maring pira-pira panca baya. Wa amalan saing perkara koribin kang parek yutlafu kang rusak apa jasad bil mauti sebab mati. Nek jasad niku ketika sedo nggih selesai, tapi nek roh sedo napa mboten menurut jamaah. Jadi proses kejadian manusia sebelum digandengkan antara roh dengan jasad niku pun wonten. Gusti Allah nggawe roh. Nggih termasuk anak-anak kita sedaya niku sak putu-putu kita teng Lauhul Mahfuz ngriku wis di zaman azali wis dicetak kabeh. Sak rezeki-rezekine pun dicetak sedaya. Mpun dicetak sedaya sampun. Nah, kemudian nanti pada saatnya digandengkan dengan jasadnya. Digandengkan dengan jasadnya. Hidup di dunia sebagai modal untuk mencari kehidupan berikutnya. Setelah habis masanya di dunia, ya dipisahkan lagi, jasadnya dihilangkan, rohnya tetap hidup. Nanti di akhirat gatukne malih, digatukne malih, mempertanggungjawabkan semua apa yang dilakukan di dunia. Jasad niki tempatnya rusak. Walaisalan ora ono fi dhihabihi ing dalam ilangi jasad iku ila mufaraqatu dunya angin pisah ing donya. Anaki dadi kang rusak al-maghisati kang cilik. Wa amal qalbana tentai ati iku intalifa. Lamun rusak apa qalbu faqat talifat mongko temen-temen rusak apa al-akhiratu akhirat. Dawuhe ngoten niku. Nek atine rusak sedaya akhiratnya badhe rusak, sedaya akhiratnya badhe rusak. Nek jasate rusak, nah sedangkan atine masih sehat niku saged napa niku akhirate tasik saged dijaga. Nggih napa nggih? Fa inna maka sene murid iku layan jura bakal selamat sapa murid min sakhatillah saking bendune Gusti Allah. Waya fusulan merkole sapa murid biridwani kelawan ridhone Allah wa sawabilan ganjarane Allah ilaman angin wong atakan teko sapa man Allah ing Gusti Allah biqalbin kelawan ati salimin kang selamat. Atine selamat saking nopo?
ya sifat-sifat sing awon. Atine slamet saking napa ya dosa-dosa sing nemplok teng jerone ati, sehingga dugi teng ngersane Gusti Allah benjing mempertanggungjawabkan sedaya ingkang dipun lampahi wonten donya. Mugi-mugi bermanfaat. Allahumma amin. Kedik-kedik saged dipun angen-angen, dipun lampahi ndadosaken saene tingkah laku kita lan ibadah kita takarrub dhateng Allah Subhanahu wa taala. Wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.